Dyna sydd wedi cael wythnos ofnadwy o brysur, Joyce Owens. Dych chi'n edrych yn ffres fel desi ar Dydd Iau. Fi fach bod fi'n edrych os dwi ddim yn teimlo fel i. Mae wedi bod yn brysur iawn ma'n y Ifanc y Moch gydol wythnos, a mae yna rhyw gystadleuaeth chydig bach yn fwy ymlaciedig mae iddi wan. Odi, mae hwn nawr i'r young handlers fel maen nhw'n gweud, chymod yn y fam, mae dyfodol ar y moch sy'n flannu. So mae hwn yn bwysig i ni cael cynnar bob blwyddyn. Felly, dim yn gystadleuaeth i ddangos y moch, mae o fwy yn gyfle i'r... Faint i oed bobl ifanc yma? Yr oed sy'n mewn nawr i 7 i 8 blwydd oed, so mae'r ein, chymod, maen nhw'n goffod dyngos i'r judge heddi nawr fel maen nhw'n handlo'r mochyn. Ie. A mae o'n wych i weld nhw, achos mae rhieni neu pwy bynnag efo nhw yna fyd, a mae o'n wych i rhieni weld y genedlaeth nesaf dod drwad fynd ydi o. Mae yn, fi'n credu bod y rhieni mwy nerfus yn byti hwn a beth mae'r plant yn, achos maen nhw'n enjoyo fe. Ie, ynddo. A sut mae wedi bod yn ystod wythnos, mae'r cystadlu wedi bod i'r safon, wedi bod mor uchel ac erioed, ynddo? Mae safon yn dda ma Lenny, chymod, mae'r exhibitors wedi troi mas yn dda, rhyfedda, mae wastad safon da. Ie, na chi. A dyn mae yna ffaint o gystadlaethau, mae hyn i gyd heddiw wan, jyst dangoswyr, ie, a mae'n mynd yn classes gwahanol wedyn, mae yna 7 ag 8, a dyn mae yna'n mynd ymlaen fyny, pryd mae yna'n mynd yn broffesiynol? Amser maen nhw'n mynd 13-16, parni mae mwy o cystadleuaeth fyny, chymod yn dweud. Ond mae eitha cwrs o cystadleuaeth gyda chi rent 9 a 12. Maen nhw gyd yn cyn war y teg iddyn nhw. Mr Loveless wedi gwneud i bendant. Dach chi'n nabod bobl ifanc yma? Odo. Gwni weld pwy sy'n mynd i fyna hi yma'r beirniad. Wedi cael wythnos brysur, Mr Loveless yma. Mae odi weld lan ddodd, Mr Loveless, Brenadi ddo, Gref Giorgio yn dod nawr, y teulu Giorgios, Perkins o Hwlffordd. Gwych, chwch a wein fawr ar ei wyneb o. Ar y sbinwch yn diflannu. Elizabeth Rees, sy'n cystadlu yma hefyd. Gwych i weld. A mae'r rosets ma'n mynd i gymryd lle bwysig iawn ar wal y lloff pan nhw'n adre wan, siŵr Odyn. Amser oedd y mab yn cystadlu, oedd e mor prawd, maen nhw i gyd mor prawd, chymod yn fe. Ie, yn hollol. Joyce, gwni weld chi nes ymlaen yn y gystadleuaeth. Diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch. Goes to Evan Warren.